بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, никахӀалъул, ай чӀужу ячиналъулги, гьединго росасе кьеялъулги бицунеб бетӀералде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀадамал жиндаса гӀемерисеб куцалда руссунареб хӀакъираб жо лъазабулеб заман батӀа-батӀаяб куцалда букӀунин абун, гъоб жинда батараб хӀакъираб жо батӀа-батӀаяб букӀин халабун. Цинги сереброялъул, монетаялъул 6 бутӀа гьабун цо бутӀа жинда батараб, гьеб лъазабулеб заман дагьаб заман букӀунин абун, амма меседалъул гьеб 6 бутӀа гьабун цо бутӀа лъазабулеб заман лъабго къоянсеб замана лъазабулин абун, амма нухаб батанани гӀадамал гӀемерисеб куцалда жиндаса руссунеб хӀакъираб жо, кишмишалъул мугь гӀадинаб, гъоб батарав чи живго жиндаго чӀун гъос гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун лъазеги гьабичӀогун. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун гъенараб пихъ босизе, гъоб гъойтӀ жиндасан пихъ гъенараб гъолда сорун, къедабун жаниб бачун бугонани, яги сеткаялъ бачун букӀа, батӀалъи гьечӀо, гьединан жиб гъоб къедалда жанибехун бортараб пихъ гъолъул бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун босизе хӀарамаб бугин абун. Гьединго ал-Имаму Нававияс абунин абун нехеца цӀалана, гъоб къедалдаса къватӀибехун бортараб пихъги босизе хӀарамаб бугин абун, гъолъул бетӀергьанасул хӀалал гьабун гӀадат бихьун гьечӀонани, гӀадат бихьун батанани хӀалал гьабун, хӀалалаб бугин абун босизе гъоб къедалдаса къватӀибехун бортараб пихъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «Бабун никахӀи», никахӀалъул бицунеб бетӀер бугила гьаб. Гьеб никахӀ абураб жоялъул магӀна нехеца гьаб МугӀиналдасан цӀализегӀан, гьалъул шархӀ ИгӀанаталдасан нехеца гьеб чӀужу ячин тӀалаб гьабулеб букӀиналъул аяталги, гьединго дагьал хӀадисалги цӀалилин Аллагьас хъван батанани. Аллагьас Къуръаналда жаниб абунин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Къуръаналдасан гьеб чӀужу ячин тӀалаб гьабулеб аят бугила: «بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع». Нехеца гьеб аяталъул магӀна нехеца мадрасалда цӀалулеб добго Тафсирул Жалалайни абулеб тафсиралдасан гьабила, Аллагьас хъван батанани. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: нужеца ячейила ячине хӀалалал руччабаздасан кӀиго, лъабго яги ункъо чӀужу. Гьаниб цо-цояз гьаб аят бачуна, хадусан гьаб аяталъул продолжениеги гьоркьоса къунцӀун группаялда бачӀараб киниги. Дица гъозие данде аяталъул продолжение битӀана, нехеца дол вагьабиюнаца гӀадинан жидее къварагӀараб босун хутӀараб къунцӀун гьабизе байбихьула бугин кколин дидейин абун. Гьеб аяталъул продолжение ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا». Цингин абулеб буго Аллагьас: нуж хӀинкъанани, нужеца рачарал руччабазда гьоркьоб кӀиго йикӀа гъой, лъабго йикӀа гъой, ункъо йикӀа гъой, гьел руччабазда гьоркьоб раршахъи гьабичӀогун букӀине гурин абун нуж хӀинкъанани, сардари кьиялдалъун букӀа гъоб раршахъи гьаби, гьединго нафакъа кьиялдалъун букӀа, гьединан ращалъи гьабиларин абун нуж хӀинкъананин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, нужеца цо ячейин абун. Яги нуж къокълъун чӀайила нужер ругел гъаравашалдайин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьеб бугила гъодинан нафакъа кьеялдалъун барщалъи гьабизе кӀолеб бугонани, гьединго сардари кьеялдалъун кӀиго, лъабго, ункъо ячин, кӀолеб гьечӀонани цо ячин, гьеб бугила бищун гӀагараб нужеца гъол руччабазда зулму гьабичӀогун букӀиналде цӀикӀкӀун гӀагараб бугила гьеб. КӀиабилеб аятги бугила: بسم الله الرحمن الرحيم، وأنكحوا الأيامى منكم. Нужеца рачейин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие рос гьечӀей чӀужу, ай, яс гӀадан йикӀа гъой яги яс гӀадан горей чӀужу йикӀайила гъой нужеца, гьел рачейила нужедасанин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат хӀадисалдасан бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи. Щив чи вугонигийин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие бокьун жиндир вижин, ай жиндир тӀабигӀат хӀалтӀизабизе бокьун щив чи вугонигийила, гьес жиндир суннат ккойин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Дир суннаталдасан бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас чӀужу ячин. Цоги гьеб хӀадисалъул бугела батӀияб риваят, цогиб нухалдалъун жиб бачӀараб, щив чи вугонигийин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир суннаталдаса хьул къотӀун, цинги гьев хвананани жинца чӀужу ячиналда цеве, малаикзабаца гьесул гьумер буссинабулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дир хӀавузалдаса къиямасеб къоялъ хӀавузалдасан лъим къезе щоларин абун. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги жинца чӀужу ячинчӀогун тун, жив мискинлъилин, факъирлъилин абун хӀинкъун, гьев жиндасан гьечӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго имам АхӀмадицаги, имам Муслимицаги, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, бахъараб хӀадис бугела, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунела, дуниял кинабго гьеб къайи цӀа бугела, гьеб дуниялалъул къайи цӀаялъул бищун лъикӀаб, лъикӀай чӀужу йигела дин бугей. Гьединго Байгьакъияс бахъанила хӀадис Абу СагӀид абулев асхӀабасдасанги, гьединго Ибну ГӀаббас абулев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀаласдасанги хӀадис, гьес кӀиясаго абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун. Щив чи вугониги жиндие лъимер гьабун, жинца гьесде лъикӀаб берцинаб цӀарги лъейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго жинца гьесда адабги малъейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гьев балугъалде вахараб мехалъ гьев вас жинца гьесие чӀужу ячейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги балугъалде ваханани дов лъимер, дов вас, гъосие чӀужуги ячинчӀони, цинги дов васас мунагь гьабунани, гьесул мунагь гьесул инсуе букӀунин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго бицанила, хӀакълъунго цо чи аварагасде тӀаде лъугьанила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьесде цӀарги ГӀакаф абун цӀарги букӀанила. ГӀакаф абулев чи аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде тӀаде лъугьанила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас досде абунила: «Я ГӀакафин», – абун. «Дуе чӀужу йигищила?» Дос абунила: «ГьечӀин», – абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Гъаравашги ищин гьечӀейин», – абун. Цинги дос абунила: «Гъаравашги гьечӀин», – абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Мун лъикӀав бечедав чиги вукӀун вугеб хӀалалъищин?» – абунила. Гъос абунила: «Дун лъикӀав бечедав чиги вугин», – абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, мун шайтӀабазул вацаздасан вугин абун, мун насраниязасан вукӀараванани, гьезул бутӀруздасан вукӀинанила. ХӀакълъунго, дир суннаталдасан бугин абунила аварагас дов гӀакаф абулев чиясде, чӀужу ячин, нужер кошал ругин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер чӀужу гьечӀел ругила, нужер хваразул бищун гӀодорегӀаналги чӀужу гьечӀел ругин абунила аварагас дов гӀакаф абулев чиясде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Имам АхӀмадица бицараб хӀадис бугила гьебин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Нилъ гьанже рихьина никахӀ абураб рагӀиялъул гӀараб мацӀалда магӀна щиб кколеб абун, Зайнуддиница баян гьабураб жо жиб цӀализе, Аллагьас хъван батанани. وهو لغة الضم والاجتماع، ومنه قولهم: تناكحت الأشجار إذا تمايلت وانضم بعضها إلى بعض. НикахӀ абураб жоялъул магӀна бугела, гӀараб мацӀалда словарияб магӀна абунани, цо жо цогидаб жоялда данде къай абураб магӀна бугела. Гьединго гьеб никахӀ абураб жоялъул магӀна бугела, гӀараб мацӀалда словарияб магӀна абунани, данделъи абураб магӀна бугела, кӀиго жо аскӀор данделъи магӀна бугела. Гьелдасан бугела, ай, гъоб гӀараб мацӀалда словарияб магӀна никахӀалъул, нехеца абуна цо жо данде къайги, данделъиги бугин абун, гьелдасан кколела гӀарабаз абураб рагӀи, гъутӀбузул никахӀ кканин абун, гъол гъутӀби цоцадехун гьетӀараб мехалъги, гьединго цояб гъветӀ цогиялде данде къараб мехалъги, гьеб мехалъ абулела гъутӀбузул никахӀ кканин абун. Гъол данде къараб мехалъ гъутӀби, гьединго цояб цоялдехун гьетӀараб мехалъ, гьелда абулела никахӀ абураб магӀна, гӀараб мацӀалда перевод гьабунани словарияб магӀна никахӀ абураб жоялъул. وشرعا عقد يتضمن إباحة وطء بلفظ إنكاح أو تزويج. Гьанже шаргӀалда гъоб никахӀ абураб жоялъул магӀна бугела бухьенаби цогидасдехун чияс. Гьеб бухьенабиялъе жинца жанибе бачунеб, гъой жинца жиндехун бухьен абурай чӀужуялда жимагӀ гьабизе хӀалалаб букӀин. НикахӀ абураб жоялъул магӀна кколела шаргӀалда бухьенаби ва бухьенабиялъе жинца жанибе бачунеб, жинца жиндехун бухьен абурай чӀужуялда жимагӀ гьабизе хӀалалаб букӀин. Росасе кьуна дица гьай дир ясин абураб рагӀиялдалъун мисалалъе босун, яги дица гьай дуе кьуна абураб рагӀиялдалъун. وهو حقيقة في العقد مجاز في الوطء على الصحيح. Гьеб никахӀ абураб рагӀи бугела хӀакъикъаталда бухьенабиялъулъ жиб хӀалтӀизабулеб. Ай, цо чияс чӀужу ячунаго, бухьен абулаго, гьелда абулела никахӀ абураб рагӀи. Гьеб бугела хӀакъикъаталда бухьенабиялъулъ жиб хӀалтӀизабулеб. Амма косвенный куцалда, ай хӀакъикъияб гореб куцалда, нехеца абула цо хӀал бугев чи вугонани, гъовила гъалбацӀ гӀадина хӀал бугев чи вугин абун. ХӀакъикъатал гъалбацӀ кколаревлъидал, гъодина косвенный куц бугона. Гьединаб хӀакъикъияб магӀна халабичӀогун, косвенный магӀна халабунани, гьагъаб никахӀ абураб рагӀи бугела, жимагӀ гьабиялъулъ жиб хӀалтӀизабулеб, кьучӀаб рагӀиялда рекъон, хӀакъикъаталда никахӀ абулела бухьенабиялда, мажазалда, ай косвенный куцалда никахӀ абураб рагӀи абулела жимагӀ гьабиялда. سن أي النكاح لتائق أي محتاج للوطء وإن اشتغل بالعبادة. Суннатаб бугела чӀужу ячине таикъасе, ай жимагӀ гьабиялде жиндир хӀажат ккарав чиясе, гьесие суннатаб бугела чӀужу ячине, гьев жив гӀибадат гьабиялда машгъуллъун вугонанигицин. ГӀибадаталда тӀачӀи абун, гьединан гӀибадаталда тӀачӀи гьабурав, гӀибадаталда машгъуллъарав чи вугонанигицин, гьединав жимагӀ гьабиялде хӀажатав чиясе чӀужу ячине суннатаб бугила. قادر على مؤنة من مهر وكسوة فصل تمكين ونفقة يومه. Гъов жимагӀалде хӀажатав чи гьединго жив вугонани, жинда хӀал кӀолев чи гъов ватанани, чӀужуялъе кьезе кколел расходазда, гьединав ватанани гъосие сунатаб бугела чӀужу ячине. Ай, жимагӀ гьабиялде хӀажатав, чӀужуялъе нафакъа кьезе жинда хӀал кӀолев, магьари букӀа гъов гъолъие кьолеб, гъолъ росасе жиндасан пайда босизе рес кьураб сезоналъ гъолъие ретӀел босизе хӀал кӀоялдасан букӀа, гьединго гъолъ гъосие жиндасан пайда босизе чӀужуялъ росасе рес кьураб, ай возможность кьураб. Гьеле гьеб къоялъ гьединго гьеб сордоялъги гъолъие нафакъа кьеялдасанги букӀа, гьединан гьелде хӀал кӀолевги вукӀине ккола гъов жимагӀ гьабиялде хӀажатав чи, гъосие чӀужу ячине сунахизе ккананани. للأخبار الثابتة في السنن، وقد أوردت جملة منها في كتاب إحكام أحكام النكاح ولما فيه من حفظ الدين وبقاء النسل. Щай гъоб жимагӀалде хӀажатав, гъоб чӀужуялъе кьезе кколел расходалде жинда хӀал кӀолев чиясе чӀужу ячине сунатаб бугебин абунани, сунанал абулел хӀадисазул тӀахьазда жанир чӀарал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал рукӀиналъе гӀоло нехеца жал рицунги арал. Дица гьел хӀадисаздасан общий куцалда рехсанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дир тӀехьалда жаниб, «ИхӀкаму ахӀкамин никахӀ» абулеб тӀехьалда жаниб. Гьениб жанир рехсан ругела жинца гьеб чӀужу ячиналда хурхарал хӀадисазул общий куцалдайин абун. Гьединго щай гъоб чӀужуялъе кьезе кколел расходазда хӀал кӀолевги, гьединго жимагӀ биялде жиндир хӀажат ккарав чиясе гъоб чӀужу ячине сунатаб бугебин абунани, щайгурелъул гьеб чӀужу ячиналъулъ букӀиналъе гӀоло инсанас жиндир дин цӀуниги, гьединго жиндасан лъугьараб наслу нахъе хутӀиги. Гьелъие гӀоло бугела чӀужу ячине сунатаб гъодинан расходазда хӀал кӀолев чиясеги, гьединго жимагӀ биялде хӀажат жиндир ккарав чиясеги. وأما التائق العاجز عن المؤن فالأولى له تركه وكسر حاجته بالصوم لا بالدواء. Амма жимагӀалде хӀажатав чийин абунани, амма жив гъоб чӀужуялъе кьезе кколел расходалдаса гӀажизав, гьеб бажаруларев. ЖимагӀ биялде хӀажат ккун буго гъосул, амма чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса дов гӀажизав вуго. Гьединав чиясе рекъараб бугела чӀужу ячинчӀогун тезе. Гъос жиндирго хӀажат, ай жиндир шагьват бекизеги гъосие рекъараб бугела кӀал ккоялдалъун, жимагӀ биялде хӀажат ккун бугелъидал гъосул. Гъос жиндирго шагьват бекизеги рекъараб бугела кӀал ккоялдалъун, дару абиялдалъун гурила, дару гьекъеялдалъун гурила. Дару гьекъеялдалъун бекизегӀан гъосие чӀужу ячинего лъикӀаб бугила. ЧӀужу ячинила гъос дару гьекъечӀогун. وكره لعاجز عن المؤن غير تائق ويجب بالنذر حيث ندب. Гьанже чӀужу ячине карагьатаб буго, беццуларо, какараб буго, чӀужуялъе кьезе кколел расходал жинда бажаруларевги, гьединго жимагӀ биялде жиндир хӀажатги кколарев чиясе, гьев чиясе чӀужу ячине карагьатаб бугила. Гьединго чӀужу ячине тӀадаб бугила цо чияс тӀаде босиялдалъун, гъосие чӀужу ячине сунатаб бугонани. Ай, жимагӀалде хӀажатав вукӀун, чӀужуялъе кьезе кколел расходалги жинда кьезе хӀал кӀолевги вукӀун. Гьединав чияс чӀужу ячине абун назру абунани, тӀаде босанани, гьесда чӀужу ячине тӀадаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, нехеца нехер гӀакълу хӀалтӀизе гьабун, цохӀо гьелда къокълъун чӀечӀого гӀелмуялда нахърихьине. Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.